Êvar baş, silav rêzê germ bi dil û can ji bo we gelê rêzdar pêşkêş dikim. Herçî kesê ku me li ku derê temaşe bikin anha an jî demê pêş de ez silav rêzê xwe yê bi dil û can pêşkêşê we hêja dikim. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava miletê me li ku derê jiyan dike ku me temaşe dike. Îşeva hanê disa weşanekî zindî me darxist. Du heb mêvanê min ê gelek hêja hene. Ez ê mêvanê xwe hildim û dest bi weşanê kim. Em zêde wext wextê we negirin. Dengbêj Apê Xeniyê Beyro û Dengbêj Serkan li Amedê û li Îstenbolê Apê Xenî. Mamoste û bi xêr hatin. Serkan bi xêr hatî serçavê min re hatî. Mamoste anha înterneta te hinekî lewaz e li cem min wisa dixuyê. Ê te nana reng ma tu pozê te her çavê te dixuyê. Ka em anha bipirsin mamoste wê niha temaşevanê me me hişyar bikin li cem min pirsgirêk naxuyê. Ez dibim bi xêr hatin serçavê min serserê min hatin mamoste Xenî. Selamet serçava tu her hebî. Serkan tu jî bi xêr hatî serçava re hatî. Gelek spas kim mala te ava be kekê Şakir. Spas xweş serçavê min. Em ê qasê saetekî saet nîvekî bi mamoste Xenî û ciwanê me yê hêja Serkan re wext derbas bikin. Em ê hey biaxivin hem hey suala ji wan pirs bikin. Em ê bi wan dengê wan ê xweş hey dengbêjî guhdar bikin. Mamoste. Ha kereng. Eger destûra te hebe hema aha germe ger em yek stran ji we bigirin piştre em biaxivin. Dibe gelo? Kereng e. Ê tu dest pê ke straneke em ji te bigirin. Hey day, hey day, hey day, hey day. Meri sebeba perizane de gote sakine dada Ez hetani sahibim de devra dünyayı tucar de bave Abdülkerim şair dengbêja bilbile Kurdistanê de midegayê Midê sebê Sakine de got de perizade la sala 1983 ez hatime welayeta Muşê û lazê çilim nehya ziyaretê gundê Pagezava di devê rê da. Me bala xwe daye qîz bûkê mala welo li derê dîwana bavê Ebdulkerîm şayê dengbêja xêl û xemlê xwe danîne careş girê da. Me got xwe hingê gelo we xêr e xêr nîne got tu nizanî çendê bavê Ebdulkerîm şayê dengbêja ez hêsînim la nexweş e li Enqera şewitî car xestexanê da. Midî sakine de got perizade la sala 1983 ya wezatime welayeta Muşê nehya ziyaretê gundê Pagezê Sîrim la wa li derê vê dikanê. Medî qîzê bûkê mala wero xêlî xemlê xwe danîne reş girê dane li derê vê dîwanê. Min got xwenge gelo şibiye çi qewimiye çi diriye got tu nizanî bavê Evdilkerîm Şahê dengbêja nexweş îro çend û çend roj li şewitiya Enqerê li xestexanê. Li xelqê winda biye mal û temelê dinya likê Me be buka xwe lê winda kiriye bavê Evdilkerîm Şahê dengbêja kewê ku ez im ez ê sîrim la bilbilê welatê Kurdistanê Hey lê dayê Bavê Evdilkerîm keke feryadê bilbilê welatê Kurdistanê dilê min zernayê. Canê canê. Wey canê. Wey can, wey can, saet xweş, saet xweş, dengê te dilê te sabe. Gelê hevalên rêzdar, ez dibêm hûn bi xêr hatin ser çavê min ser serê min re hatin yek bi yek silavê xwe yê germ pêşkêşî we dikim, silavê we ser çavê me ser serê me. Mêvanê me yê şev dengbêj Xenî û Serkan. Serkan em stranek jî ji te bigirin piştra îja em ê biaxivin. Mamoste ana dengê min digêje we? Belê belê deng gelek baş e. Tamam. Hey, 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 oy, oy, oy. Delol oy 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 oy. Gedê rabe min got şeva çûyimnê xewnekî dî bû dixewê da. Gedê rabe min got çavê min malûmê mabû dixewê da. Dilê min mabû dixemê da. Way way. Gedê rabe sibê min dî Salihê Mihemed kekê hediyayê ji malê siwar di weyla el min gulî birê. Min dî sêreq fîşekê mîna da fidayê eba reşa hezroyê li bejna xwe ya tenik gozra ev ca girê da way way. Ez ê rabim îro ji bona Salihê Mihemed kekê hediyayê xwe birine pêşiya bi şarê çeto bavê şebo tevî Cemîlê bira da. Ez ê destê xwe bidime desta devê xwe bikime saqa dikîzmê bêjim bi şaro bextê gora çeto axa ketime. Winê derbekî li bejna Salihê Mihemed kekê hediyayê nedene le di nava hemî kesî da bejna kekê mizrabe mînanî qamîşê dide golê da way way way. Canê canê canê. Belkî gula Xwedê tu bi kulvî têkevî mala li serê bi şarê çeto bavê şevo tevî Cemîlê bira da. Gedê rabe min got çawa derbekî li bejna Salihê Mihemed kekê hediyayê dane. Wela rabe min ê bi çavê serê xwe dî dilopekî xwîna keve zu çatiyê bira de dirêj dibû wela li ser baniya qondirê da way way axayê. Delo lo lo elo Saliho Cara min goyro ji bona Salihê Mihemed kekê hediya ê le dilê em rebena Xwedê la bûye mîna enî dilê miyê way way axayê. Gedê rabe min got girê devê tivinga Salihê Mihemed kekê hediya ê ketiye Kûraniya bi şêriyê li kela Mer'anê le di şixule li her çar malê la mehla li ser kaniyê way way axayê. Gedê rabe min got di şixule li her çar malê mehla li ser kaniyê Ez ê rabim îro ji bona bi şarê Çergirê rabe ji bona Salihê Mihemed xwe birine pêşiya bi şarê Çeto bavê şevo tevî Cemîlê birada. Ez ê destê xwe bidime desta devê xwe bikime saqa digîzmê bêjim bi şaro bextê gora Çeto axa ketime. Winê derbekî li bejna Salihê Mihemed kekê hediyayê nedin. Di nava hemî kesî de xira nekin fitlê mîrata koloz gedê rabe min got sêreq fîşekê law mîrata efidayê way way. Canê Elo Saliho la o cara bezê nizanim ev çi şara te xweş kiriye li kela Mer'anê li girê gerengê. Wala rabe min got Seûda mêrê camêr cubalî xaliq rebê alemê ne şuxle gelekî zor û zehmet e. Le tivinga destê Salihê Mihemed kekê hediya ê xirabûye law wekî cara desta de nida dengê way waxayê. Gedê rabe belkî gula Xwedê tu bi gul bî têkevî mala li serê xulamên bêbext. Çawa deng li Salihê Mihemed kekê hediyayê dikirin got dî serê xwe rake dijmina destê xwe avêtiye devê devziravê sekinîne li kozîka pişta qesrê. Hewî maqûl o ji xewra eve tedbîr bibîne law el me derenge way way waxayê. Ez ê rabim îro ji bona Salihê Mihemed kekê hediyayê xwe birine pêşiya bi şarê çeto bavê şevo tevî Cemîlê birada. Ez ê destê xwe bidime desta devê xwe bikime saqa digîtme bêjim bi şaro bextê gora çeto axa ketime. Winê derbekî li bejna Salihê Mihemed kekê hediyayê nedêne. Gedê rabe winê xira nekin fitlê mîrata kolosê qolpîşekê mîrata fidayê. Gedê rabe di nava hemî kesî de koviya li serê em rebenê elaw 12 renge way way axay. De lo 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 Salih Ruhani way way axay. Gedê rabe min got Salih Ruhani Gedê rabe tu vala Xwedê de hetanî ku ez sax min li Kuraniya bişêriyê li kela Mer'anê. Gedê rabe tu ji ronîka her du çavê xwinga xwe çêdirî ronî way way. Wey saet xweş, wey saet xweş, dengê te sabe. Mamoste Xenî ket. Saeta we jî xweş be, Înterneta, mala we ava be. înterneta mamoste jî hinekî lewaz e. Ez bawer im ji bona wî mamoste car cara belkî pirsgirêka înternetê ji ber pirsgirêkê. Gelî temaşevanên hêja kekê min ê Münir Ayaz, dengbêj Münir Ayaz, dengbêj Necdet Dileşq, Seyda û min xêr hatin ser çavê min re hatin. Eva nûn tevî xer. Dengê min baş e li cem we gelo ka hûn dikarin min hişyar bikin. Serkan saeta te xweş. Mamoste înterneta te gelek Saeta we jî xweş înterneta be te mala te ava gelekî lewaz e Mamoste mamoste. hûn her du jî li balî min ew ku xuya dikin e. Weşana we her du jî cemdandî xuya dike. Serkan pirsgirêk li cem me tune yanî pirsgirêk tune ne dibe li cem te wisa dixuyê anha pirsgirêk tune ne baş e. Li ba li baş e yanî ez baş xuya dikim. Em di rêzê de biaxivin. Mamoste Xenî pirsgirêka înterneta te heye. Înternetê de lewazî heye ji ber wî hinek anha car cara diqerise wêneyê te. Lê em îdare bikin daha fayde nake. Mamoste tu Serkan tu ça dibînî çawa diecibînî dengbêj Serkan xortê delal? Dengbêj Fena Serkan Her bêjî. Belê. Wekê ku min got lewaziya înternetê li cem dengbêj Xenî hebû, hinek pirsgirêk hebû. Wê car dinê ku hat ser ekran em ê hildin. Mamoste Xenî car dinê hat. Ka em bigirin. Belê mamoste car cara qut dibe diçî tê ji bona wî ez te car cara hildidim dîsa. Serkan ez hatim Îstenbolê jî mamoste behsa Serkan kir gelekî got xortekî hêja ye dengî wî gelek hêja ye Serkan mamoste te gelekî diecibîne hêvîdar im tu li ser şopa dengbêjî bi vî qaydê tî berdewam bikî. Allah. Belê belê. Ee, Selin, Selin canım öpüyorum seni. Ee, biraz ya min jî min temaşe dike. Silavê xwe şandiye ji min re. Aha. Şakir Mam çima internet wer dibe ya wer ya min ya e. te ya te mamoste. Cî Yani li Türkiye'ye li pirsgirêka internetê li her ciyê heye. Rastî cem te tenê na di pirsgirêkek me yê De baş pirsgirêkek me yê wisa heye. Min xwest ku îşeva hanê ez te Serkan bigirim. Lewra Serkan bi rastî jî gelekî xortekî hêja ye. Dil daye dengbêjiyê jî. Gelek xortekî xweza ye jî. Û li Îstenbolê jî te jî behs kiribû ji xwe behsa Serkan kiribû. Belê. Mamoste Mihyedînê Söylemezê serçavê min rahat e. Aleyküm selam ser serê min serçavê min kekî Kerem Sak serçavê min. E, mamoste e, mamoste dengê min digeje te? Belê. Ew strana ku te got stran ya kî bû mamoste? Ya ye. Dengbêj birê li ser reso gotibû. Hezar rehmet lê be her duya jî be. Dengbêj birê jî gelekî dengbêjekê hêja bû mamoste. Belê belê şairekî mezin bû. Xwedê rehma xwe lê ke. Dengbêj birê ji aliyê Îranê bû ne wisa mamoste? Ya birê. Birê İbrahim. Belê belê. E Xwedê rehma xwe lê wan ke. Belê apê Xenî înterneta wî de pirsgirêk heye. Pirsgirêk heye ji ber wî car dinê ket. Em werin cem xortê delal ku apê Xenî hat em ê hildin gelî temaşevanên hêja Serkan Serkan li anha li Amedê ye. Beşdarê bernama me bû. Mamoste Şakir dengê we bi min nayê fehmkirin wele ez nizanim çi dibêjî. Ya birayê bavê min welle dengê min li cem gel baş dixuyê nizam nagihije te nagihije apê Xenî yani pirsgirêk li cem min nîne li cem we ye. Rast e Munzur. Serkan Serkan ez ê ez ê te danim tu car dinê were pirsgirêka înterneta te jî heye ji ber wî deng nagihije te. Heval no biborînin weşanê zindî de car cara pirsgirêkê wiha çêdibin. Her du mêvanê me jî pirsgirêka înterneta wan heye. Ji ber pirsgirêka înternetê dengê min nagihije wan. Dengê wan jî bi rastî baş nagihije min. Yekî Zekî Taşdemir ser çavê min şev baş ser serê min ser çavê min ratiye. Mamoste Mihyedînê Söylemezê silav rêzê gerim bi dil û can taybet ji te re ji malbata te re. Munzur Munzur gotiya Apê Xenî înterneta wî ber sekerete de rast e. Apê Emer Hecî Emerê Entaxê ser çavê min ser serê min bi xêr hatî. Îşev anê me pirsgirika ve dest pê kir. Mêvanê me ku gihîştin min ez ê cardinê hildim li ser ekran. Her du jî pirsgirikê înterneta wan heye bi rastî. Seyda gava dinê te nivîsîbû rast e şaşîtîkî çêbûbû Seyda. Ez li ber wî şaşîtiyê jî ez lêborîn dixwazim. Şaşîtî ji min çêbû yanî min şaş nivîsîbû lêborîn dixwazim. Serkan deng baş e deng tê te. Belê mamoste dengê te tê. Serkan pirsgirika înternetê ku çêdibe deng de jî pirsgirik çêdibe ji bona wî weşanê zindî de jî tengasiyê wiha çêdibin îdî em ê îdare bikin. Hetanê mamoste Xenî hat min got Serkan li Amedê beşdar dibe ne wisa rast e? Dîsa dengê te nayê mamoste wele dengê te kesik kesik tê. Qe ji me re stranekî tu bêje dengê te baş digihîje me. Bira be ser çavên xwe. Çavê te sax. He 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 he. Aman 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 lo aman aman Eman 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 lo eman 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 kura ezidlem La la kura la kwadle melina tayre wa lo al zinara Gelê rame min got hatiye welatê me karwanê wan hinara Ji xêra mala xweziyê bi Xwedê re gede lawkê min teela min rûnişta dîlmekê jê bi xwara Gelê rame min got bira bihatine welatê me paşayekî pir adil Le bi destê jinê çê bi girta ji heramî kotiyê mêra bistanda le bi dana destê çelengê swara êne eman ma ên ma ên ma ên ma lon ma ma ên. Eman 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 kuro ez bê dilê Lo lo kuro lo kodlê mêlîna teyrê lo tega Gelê rabe min gonê çîrvanê gundê me cahil û xeşîm û nezan bû. Rakir min refê qazan û qulinga eşidlê wan ordeka Gelê rabe min got kî dîtiye kî bînaye meriv rabe yara nû bigire. Dosta kerim bi meriv re têkeve rica û ede xalekê wan dîleka Eman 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 Kuro em dil nedî. La la kura la ko cara bem gostêrke li asîmana sed û dine Gelê ra bem got temamî bimû û bimeşhel û bica mueynene Wala rabe min got ramusanê min ji gede lawkê min ra. Gelê rabe min got di qunc ku etariya da rast gelene. Gelê rabe wala min got şevê payîza dûr û dirêj e. Ji heramî kotiyê mêrê xirab re li ser organ û doşek û ebalkî vê qedîfene. Eman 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 kura ez bêdlê Wey saet xweş dengê te sabe Serkan. Îşev hanê bi rastî gel temaşevanan xweş be mala te ava be gelek spasiya te dikim. Bi pirsgirik dest pê kir ji ber ku internet pirsgirik hene internete de. 5 dakika te yan sana işine. Mamoste tu bi xêr hatî. Ya xêr silamet ev çi olsa da. İnternetê de pirsgirik heye anha baş dixuyê. E baş e. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî mamoste. Car denê dubare ez dibêjim. De kerem ke tu çi bêjî? Mamoste bi rastî dil dixwaze gelek tişta bipirse yani gelek tişta sual bike. Lê te dî weşanê zindî de jî pirsgirêk ku çêdibin meriv baş dengê xwe nagîne hevdu. Îja ji bona ji bona wî ew strana gava dinê ku te go te go strana birê ye ne wisa birê İbrahim. Belê. Hezar rehme lê be. Li ser dengbêj Resoyê Nemir çêkiribû. Belê. Birê İbrahim ji ji Îranê bû, Kurdê me yê Îranê bû. Ji Îranê Ormiyê. Ormiyê bû. Ew jî dengbêjekî gelekî mezin bû, ne wisa mamoste? Heta bixwazî. Hezar rehme li wan veke. Dengê wî mîna dengê Resul Şakir Zîz nebû ema hemdê xwe de pir şairkî mezin bû. Kasetek wî li cem me heye, bantek wî li cem me heye mamoste. Belê, belê. Ez hatim Stenbolê, ez hatim bûm mêvanê te, te ji min re behsa Serkan kir. Belê. Serkan jî bi rastî dengbêjekî baş wê jê çêbe. Min got Serkan jî wê dengbêjekî baş jê çêbe. Pir dengbêj bû, pir. Belê. Gelekî kesa silavê xwe ji we re şandiye. Ez li ser navê we silavê teva digirim, dibêm gelek spas dikim. Apê Xenê. Aleyküm selam, silavê me jî ji we re. Dengê me disa nagêje apê Xenî, ne wisa mamoste? Aleyküm selam, na na deng tê tê. He. Ê baş e mamoste, û çaxê gava denê pirsgirik hebû niha pirsgirik çareser biye, em stranekî disa ji te bigirin. Dengbêj Hecî Saîd. Deng hindik tê, deng hindik tê. Mamoste deng dengê min baş e, gelek jî bilind e temaşevan me hişyar dikin ji xwe. Wele deng hindik tê, dengê min za ça tê we deng hindik tê. Mamoste Zülküfê Qado ser çavê min ser serê min. Mamoste deng hindik digêje cem we rast e lê deng li cem temaşevana gelek. Lê baş e baş. Yekê Xiyasedîn gotiye bira kilamekî dila bêjin. Kîjan Xiyasedîn? Xiyasedîn Gündören, Gündöner. Ez bêjim Serkan bêje. Na tî bêjî mamoste me dora Serkan kir. Ez bêjim ez ê kilama kekê birê bêjim. Ê fermo kerem ke. Lala siyara heyra gela diçit gere Lot biçiya Ev delalê dilê min sare ku meytekî kabreşê dê berdayê Sara ez nizam di aşiqî yan ma belediye ya ji komê bira bizmanê Lo xwe dil ma were were siyaro Canê canê. Keşke dine de sara sari çeme ez ê aşıqê çiye bele de deştê me eger te siwala heke ji min pir ez naşiqem de belede ne pira bizma me xwe dilma me Ez dayim giriftar û birîndar bendewarê berdewarê daşê me. Wey can. Lala sala heyra hewşa mala bavê min gul û dare wele di çal û çiya de gelê ha dünya sare Senemî bela te ez rav çavê reş û belek du çawa bê ez giriftar û birîndar im wele Usiyê min jî tim û tim cara ez û sorê min li xwarê. Keşkê dilê wele zê digerim li çol û çiya dizanê dunya sorê. Senemî bena ta dira çavê te reşme bele temamê ezayê carê bijba te birîndare Sene bena ta dira çavê reşme belek te goştê mehela hesiye carê elo min hem xarê Hey Wey canê canê. Wey Saeta can. te xweş, dengê te sax be. Deng gelek baş e mamoste. Em kilamê keşka bêjin disa dora Serkan e dora min e. E bira tu bîna xwe bide bira Serkan bêje paşinê em ê werin cem te. E de baş e. Em ê dîwanê niha kozîkê germ kin mamoste. Şakir. Ay kerem ke. Berzan ser çavê min. Deng tê te. Belê belê deng tê min. Cînarek me hebû min las girê di zirxanê de hatin cem me zozana navê wî Hemîd bû digot serê mêra ziyaret e. Di serê bavê te min tu wextê negotiye dengê min xerab diye. Wellahî Nezîro bi wê xatirê te derketime. Dengê te herê xirab ji dengê gelek kesa baştir e mamoste. Tu viya baş Kerem Serkan Kerem ke. Elî ser çavê min kekê Xiyasedîn ser çavê min. Serkan. Serkan ka stranekî stranekî keçika em ji te bigirin. Kilama ke kilama ke Sebrî Serkan. Bê domam xeyr ez ma ternayê kilama kekê Sebrî. Dengê we nagêje min xwedê ez we fehm nakim. Nizam nizam ne. Walla Serkan ka ez çakim dengê te nagêje me dengê me jî nagêje te. Ez ê te danim tu carê dinê were Serkan. Gelê hevalno pirsgirêk li cem hevala heye ji wan wetirê pirsgirêk li ser platformê ye. Li ser platformê pirsgirêk tune ne. Lê îşeva hanê dengê me nagêje hevala ji ber ew jî lewaziya înternetê ye min biborînin. Weşana me yê îşev hinekî bi pirsgirêk dest pê kir. Serkan dengê min digêje te? Serkan deng tê te? E mamosta ana dengê we baş tê. De ka stranekî keçika ji me re bêje hê ku deng xira nebiye. Canê canê canê. Wayê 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 Gundî nav xwedê rinda min xeydên mal de Vay saata te xweş be. Gelê ra ola min goş bona bejna ezra suretê esorê sosinê ez ketme ta Vay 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 Gundî nav xwedê rinda min xeydê ji mal de nayê vay. Saet xweş be. Sabrê rabe min got av yekî baranê tê ye. Leze vay vay. Wala rabe min got derbas bûye li devê cemê Murad û ereze vay vay. Gece rabe min got merhaba dilê min kanja dinya mala lavê ku cerê li min labû E nizam kî jê re çi gotiye ji gavê din vayê sirat barîne li ser xêliya ez sorge veze. Vay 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 Gundîna Xwedê rinda min xeydiye ji malê nayê vay Ez ê ji bona bejna zira sûretê sorê sosinê ez ketime tayê Vay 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 Gundîna Xwedê rinda min xeydiye ji malê nayê vay Can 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 can. Saeta Sabrê te xweş rabe be. min got av yekî baranê tê ye. Jorda way way. Gedê rabe min got serê derbas bû li devê Murad Girê rabe min got sekiniye li devê çemê qere Çolda way way. Gedê rabe Xwedê miheba dilê min kaniya vinya mala lavê gucerê li min labû Gedê rabe ez ê çûme pêşiyê min dêne Xwedayê nizam kî ji rinda min re çi gotiye ji gavê dimayê sira dibarîne li ser xêlê ez sor û ez derdayê wayê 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 waxayê gundîna Xwedê rinda min xeydê ji mal de erdayê waxayê ez ê ji wan bejna zira sûretê sorê sosinê ez ketime tayê way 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 gundîna rinda min xeydê ji mal de erdayê Sabrê Saeta te xweş be. Xwedalî malê dîsa berda way way. Gedê rabe min got keva sabûn û şûşe û lewente berde li ser canê sor ez erda way. Way bê bext û cara be min got ji teala em rabe divê xwe sûretê min derxe hindik mayê heramî kot yê emêrê mure ejer da way Gelê rabe Xwedê min got te bikuje min jî ev ser dayê Way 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 Gundîno Xwedê rinda min xeydê ji wan de nayê waxayê. Ez ê ji wan re bejna zira sûretê sorê sosinê ez ketime tayê. Way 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 way. Gundîno rinda min xeydê ji wan de nayê waxayê. Can can can. Saeta te xweş be. Saeta apê min xenî jî xweş be ez destê te radmîsê ez xulamê te me apûm. Çavê te xweş be. Te her hebî. Mamoste Şakir hezkirina min û hezkirina min û apê Xenî bezlemîşê kesî nabe ya min û îneka mîna bav û ewlad e. Dengbêj Xenî. Zor spas te her hevya çavê te pak. Ez xulamê te me ez tê me destê te dironiya min apo. Apê min ê İbrahim İlim sever ser çavê min ratî ser serê min ratî. Dengbêj Xenî ji xwe merfekê hezkirinê ye yanê meriv hezkirina wî ji dil e. Ê tu jî xortekî hêja yî, tu jî dilgermiya xwe didî nîşan, ew jî te gelek hez dike. Zor spas. Belê hevalê ku silav dane me, silav we ser çavê me, ser serê me, îşevanê mêvanê me dengê dengbêj Xenî û Serkan Rêdûr li Amedê, apê Xenî li Îstenbolê beşdarê bernama me bûn. Destpêka me hinekî bi pirsgirik dest pê kir, me biborînin. Yekê wiha ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Hevalê Mamos Seyda Seyda ser çavê min tu ji min re bişîne ez ê bikeme têkiliyê. Hevalê Munzur gotibû bawerim civaka Serkan wekê din jî heye keke Şakir dengê te pir xweş e û bilind e gotiye dengê min digije civakê nagije we mamoste ka ez çak im. Belê. Saeta we xweş. Mamoste dengê min nagêje ji ji ber wî ez siwala jî nikarim bikim. Yanî deng ku nayê ez siwala jî nikarim bikim. Yani dengê te Serkan rind digêje hevdu lê dengê min nagêje we. Na na deng an her rind e dengê te tê. Ha ê baş e mamoste. Ê baş e mamoste. Mamoste bi rastî ciwanên me ciwanên me niha dengê merfa zêde nagêje ciwana. Yani her tiştî dizanin. Qet tiştekî ku nizanbin tune ne. Yani haya wan ji her tiştî heye, her tiştî dizanin lê tiştek jî nizanin. Yani Xwedê dawiya me bi xêr bike. Belê. Çanda bav û kala, çanda qedîm, evî çanda hanê hêja. Kî ji destê wî çi hatiye gotî bide ser milê xwe. Lê kesên ku dide ser milê xwe jî yanê alîkarî ku meriv nedê jî geleka meriv neperçiqîne yanê pêşiya wî duwara bilind neke an jî meriv hesûdî neke. Di nav me de hesûdî heye. Yekê şêrojan ser çavê min re hat, ser serê min re hat. Aynen. Belê. Kekê Berzan ser çavê min. Min rûpelekî rûpelekî çand hunerê li ser YouTubeê min dar xist û mamoste endamê wî jî gelekî bilind bûn. Wisa gilî kirin, wisa gilî kirin min 15 sal jî ked emek da ji bona wî rûpelê. Ewî rûpela min ji binî ve li ser YouTubeê dane rakirinê. Yanî YouTube ji binî ve rakir ji ber giliya. Em ew xwe ji hev hez dikin. Belê. İnşallah wê rind bibe. İnşallah mamoste ka çi bêje. Ê baş be baş be. Ê baş e. Ê mamoste ka em stranekî apê Reso em ji te bigirin. Stranekî apê Reso. Mamoste hinekî jî bi rastî. Ez bêjim ya apê Reso ra nivî Serkan bêje. Bira be dibe mamoste. Em le vegerînin. Serkanekî zorê deme bira me biborîne ha. Estağfirullah ez xulamê te me apo. Ay be. Le be male payze be bigire. Keleka kone bave te kone xwe vegire. Lemalê gundî nav sene bejazira çavê reş bele. Le xweşem demrem yemanya erya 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 belo yemanya erya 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 ma erya er ah delo yeman Ay be Canê canê. Bê malê heyra sibeye min got ez ê bi serê ca Lekewê min ê gozelê gogelçî li qefê. Elin çeke. Elî gundî malî cînana rabe kesekî xwedanî. Gedê rabe min got gava di berê xwe da welatê xelî û xurbetiyê ez nizanim te temiya çavê reş birê belek di kavlê gunda da li kê kira man ya erya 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 bê eman ya ma aman ya ya aman ya ma aman ya ya aman ya ma. Be male payze li sere çe bari befe Keve mine gozele go geçiyen Di çay hacı tumale rana bi qefese nagre refe. Mali gundin o sene ben azrab çavete reşi belek. Eze kola maya kul bela sene be yeman ya er ya er ya er ya er ya er. Bela yeman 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 e ha e ha akhi yeman ya er. Bela yeman la yeman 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 akhi yeman el be gevriye. Ay be Beyem go ez gazalem be gazalali çay gazaliye Hayra rabe wala mi go deve mil çere le çave min reve go mil godariye أنا جرابم go حجر نيزوستاني بسر ملذر باصل بخير اسلام الحسيمي باري ورو از تفنگالا که خبا جمری راسي خبرنا زوزاني عرفتي ميزبكم لحالي كوا جوزلا جوجن حرامي كوت يمري خراب. بي لحالي برماليا مانيا اريا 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 اريا. بي أمان ما أمان يا يا أمان ما أمان يا يا أمان ما وأنا زي ما القديم. هلا يا هلا لا ولا يا هلا لا ولا لا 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 دلالة محبة بهار بهار مبارك بله خدا زوزارة دکش زوزارة إلى داني للسري از بخلا ما بجنة وبالي لقردان الويت انت زين ببغداد تكتم جاور الرا مثالك كرم الخالا قدني از توام رجا بکن رب عالم بلکی بقدر امراض امراض خوازا. به بار کوپیه بده رخ سمه هیله هیله له وله هیله له وله له دلالة يا محبي بهار بهار مباركرن بله خدا را زوزانا دکش پیرا پیرا جلی تنه که من گوزل گو گرسی رانا ببتبسه هلینه خوچه کرن پر رل هلینه خود پنه زری ببغداد تکتم جاود رو مثالکی کرم الخالا گردنه. از تمام رجا بکن رب عالم هرچیا کجه سر جان کجا میرا. لجور نویسی تمام یازین و قدر خود نه حیله حیله له له حیله له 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 Wey canê can. Can canê Afîfa. Ne kerem kir. Teze mamosta Xenî deng germ kir Serkan ha. Vay saeta wa xweş. Şakir. Haca. Muhammed Muhammed Canşah. Xwedê rehma xwe lê ke erê. Ca hevalekî min got ya ser de biqêre. Min got apê Mihemed hevalê me fesadiyê dike ez bê biqêre. Got ez qurbana te me biqêre yan em hevdî îdare kin ha. Leyla Serkan em hev îdare kin ha. Estağfirullah bu tişmi zêdeyî tironiya min î. Serkan hêja ye Serkan. Ax lê dayê lê dayê ax li min ê lê dayê Heyla way way Ax le way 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 قضا ولا للدنيا. ويلا گوزلێنە مایە زبێ لە دیارێ خانزرا شەوتی دکەدم بدار و بینێ گەرێ ڕابە مگۆقی ژنیە چاپلیانێ لە باوێ سید بە دەرسوارێ عەرەب مێرە گیج مێرا زێدەیە ڕم داوێژە مەر تا دیگارینە لێدا. هيلا آخ لو قضا ولا الدنيا. جاني جاني. إلى گلگلی مما اجارا به مگوباوی سید و ترسواری عرب امداوی مردار دیگرینه اجارا به مگوبی کمیرا کجا تالان ادینه اختر ما ادگرینه ولا بابوك اجارا به مگوباوی سید و ترسواری عربه بلا قبا وینا جرات بیجن شیخ وسوی دینه لذا. ويا خير هلا آخ لو قضا ولا الدنيا. جاني جاني جاني. لا واي واي اخ لمن لي واي دا هيدا واي واي ده واي واي دا واخ واي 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 بلا قدم الدنيا. جان آپو جان. گوزل رمنه قالکی چه به خاندرا شو داره تره. نکشیره چابریان جوادم سر کوزی با بابا سر بردار سال عرب ده بنا با شر لدا. واخ واخ واي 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 بلا قضاء الدنيا. گوزله کره نما جواد قیتینه چا بجاب سر کوسی کا با سبد سوال عرب دینا با شر و میرات کجا تالانا بدگرینه یقل با میدان تینه. لیله ببوکنه بابا سبدان. Sole ereb li qema kurmancî jera digot şev û sibe kere lê da. Heyde wae wae waxle da. Wayde wae wae lê da. Wax. Bila qeda bê dünyayê. Rozerê kore çavê min te rejê va te çavê xwe gerin beyna bavê sebet aswarê ereb nabîne. Êdî du bavê sebet aswarê ereb sebra min tune bîna min dernayê lê da. Ey de waye waye bila qeda bê dünyayê. Serkaş kêfa te ra min ku ha? Wey ez heyrana dengê te ma ku ez xulamê te me. Manayê pêşî ji pêşiya de gotina agirê heye di qoça de ya apo. Ez tu em ê têkevine şer û kî xwedê mezin em ê şer kin. Ez xulamê te me wele ji te roniya çavê min ji min zêde ye. Ez kijan te re çê bikim. Saeta we her diye ji xweş Serkan xortekî hêja ye gelekî jî rêz digire. Hevalê me yê Bedredîn dibê Ez orta te û Mihemedan nikarim kilama bêjim hinkê hêdî bêjim min got wele Bedredîn her kes hespa xwe besîne em nikare hespa xwe bigirinê na serkan em ê hespa xwe bibesînin dî kiçûkî ma. Ê her kes gorê xwe dibezîne mamoste. Dengbêj dengbêjê me Zahirê Batmanê jî me re ye ser çava re hatiye kekê dengbêj Hesen Şîlbe jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Koma Xereyazî Sedrettîn kekê Sedrettîn li ser TikTokê jî me temaşe dikin hevalê li ser TikTokê ku me temaşe dikin hûn ser çavê min ser serê min re hatin xêratina we jî dikim. Gelek spas dikim kekê dengbêj Zahirê me Batmanê silavê xwe şandiye ser çavê min ser serê min silavê te. Mamoste hevalê me cara nivîsa dinivîsin hevalek me heye navî Munzur e. Munzur gotiye di dengbêjî de şerm û îdare tune ye. Biqêrin heyran. Ay rast e. Şer e û her kes hest bi xwe besî. Eva îsta ez te henekekî bikim. Min Şakir û birê dîtim bi hev re kilam siran. Ja Şakir devê birê da kilam girt. Birê hêrs bi go hûn dengbêjê Serhedê mîna dîka kilama devê me vada digrê. Şakir kenya go birê çanda dengbêjiyê yek jê ev e. Rast e. Yani di örf edetê me Kurda da, di çandê da, di wêjeya Kurda da Min û devê hev strangirtin heye. Min û kekê Zahir mamoste Mihemedê me yê Beyro. Belê. Me kilam devê hev da digirt em ji hev nedixeyidîn. Me kilam rehet devê hev da digirt em ber dikeniyan. Saeta we xweş. Saeta we xweş bînere be. Mala min ê xwezla dengî wê heba min û me di ser hev re bigota. Wele mamoste te yî dengbêja gotiye emrê çûyî car din nayê. Yani emir ku çû car din nayê. Ê tabî we jî we jî gorê xwe we jiyanekî derbas kir. We jiyanekî Me rojekê me rojekê êvarê wer got tavê da orta odê. Ez wî Mihemed bûm. Ne heyf ku nehatin qeydkirinê wan kilama. Dengê wî wisa derdiket bilq dida meriv digoyê tawan rake. Erê wan. İşte her tişt zemanê xwe de mamoste. Mala min ê. Her tişt zemanê xwe de xweş e. Belê. Xwedê silametiyê bide bavê min bide hemû Amîn, însanê me. amîn, amîn. Tabii di çand û hunera Kurdî de gelekî morekî bi zêrîn lê xistin navê xwe jî Erê, erê, erê. Ewan dengê herî mezin yek jê ji wan ew e. Meriv qedrê qedrê wî bizan be. Yani saya serê gel da, saya serê gelê me yê Belê, belê. qedirşînas da navê van dengbêja belav bûn li hemû dinyayê. Belê. Yek ji wan jî tu yî mamoste. Yek ji wan jî tu yî. Me ez tunebûna mêra. Na estağfurullah, estağfurullah tu sertacî. Yani bi rastî gava meriv dibêje dengbêj Xeniyê Beyro gelek şairê mezin dikevin bîra meriva. Lewra te te bi wan re rûniştî, rabî, te hevaltî kiriye. Di vî demê de hevalê me mamosteyê me yê hêja rêzdar nivîskar û rojnamevan Kekê Sidîqê Hîzanê jî silavê xwe ji me re şand, silavê te ser çavê min, ser serê min. Ez gelek spas dikim. Gelê rêzdaran îşeva hanê wekê ku min got me bi pirsgirêk dest pê kir weşanê zindî de pirsgirêkê wiha dibin me biborînin. Mamoste Xenî Mamoste Xenî hinekî aciz bû jî kêfsiz bû jî bi rastî jî zêde kema em bêjin kêfa wî li cî nebû jî dîsa min neşkan derkete li ser ekran. Ez gelek rêzdar im. Serkan ji xwe xortekî hêja ye, xortekî gelekî ciwan e. Bi rastî stranê gelekî rûniştî dibêje. Di deng, mala dengbêja de jî gelek cara bi dengbêja re diwan darxistiye. Yanî diwanê dengbêja de jî rûniştiye, stran gotiye. Vî dema dawiyê de jî apê min ê Seîd çûbû wira. Hecî Seîdê me yê Hecî Seîd heye mamoste? Erê, erê. Çûbû Amedê. Belê. Erê ew Serkan civakê de rûniştibûn, Serkan ji wan re stran jî gotibû. Belê. Evet, saeta we xweş. Winê dîsa stranekî wiha bi hevdu re bêjin, hevdu germ kin yan winê yek bi yek bêjin mamoste winê çawa? Wele Uma dilê ve çar xwaze. Xwaze yekî bêjin bila Serkan ji pey min re yekî bêje. Ê baş e, o zû çaxê bê navber, bê navber tu yekî bêje bira Serkan jî yekî bêje mamoste. Were xalo e xalo e xalo e xalo e xalo Borela we bi dar bine xopare bi dar bine midî sofî bira ji wela daha kir qerine Goyî şev ketine goma me çar peze me dizîne gulê go almastê por kurê sofî bira tu bidî xatirê Qur'ana min bîne mala bavê min pê nehesîne wê koka egît û mêrxasa nebîne wa ê wa ê wa ê weyla min rezîlê rûkara evê dinya. Canê ab. Were xalo e xalo e xalo e xalo Borê lale ye li berî bendê xopane li berî bendê min dî gulê digo almasê por kurê ji keke min ra dîle banê bikşîne we dizgînê bave ji zendê şahid û şuhidê û sibê hecî baro dünyayê gelek hene. Wele şeşmê kuştej mala geşo heta nave nîvro mînanî peyakî bikeve dawetê berde serê govendê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê weyla min rezîlê wê rûara evê dünyayê were xalo ê xalo ê xalo Borê lalê ye li berî tatê ye xopare li berî tatê Gulê digo almastê por kurê ji keke min re bîne zanyarê mîrata sadatê Şahida şûnê û sibê edîba li dinyayê gelek hene Şeş bêr kuj dermara geşo şeş kone reşê evrişî daye ber mîratê wa ê wa ê wa ê wa ê Weyla min rezîlê tê sîre bi kara avê dünyayê Were xalo ê xalo ê xalo Bê gulê almastê rebenê ye borenane şewitî berê sibê li me çar bû Xopalê berê sibê li me çar bû dengê sadat û zanyara cêva da xwerê li derê ma çeto weyla min rebenê li me lar bû. Dengê zanyara Nûsalata derê ma çeto li me lar bû. Gulê go almastê por pirê şahid û şûrê û sibê hecî ba dünyayê gelek hene. Şeşmê kuşten meydanê cenaze salihê delalî li meydanê di nava deyara da bê fergan bû wa ê wa ê wa ê wa ê Weyla min rezîlê ez ê esîrem rûara vê dünyayê. Ay, Bereke. Wey can, wey can. Hello Miro. Hello Miro, hello Miro, hello Miro, hello Miro, hello Miro, hello Miro, hello, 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 hello. Lo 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 Asya bende. Can, can, can. Lo Miro. Zerê te sala bar bi çavê ra misaleke me kerem kiribû. Ez ê dikim û nakim tema wê ra misale ji min e zemanê min derma ê qama wa min bê leqama wa min Eva ji kilama Apê Mihemed e. Hezar rehme li gora Apê Mihemed be, hezar rehme lê be. Mihemedê Canşa eva strana wî bû. Bi rastî meqamê Apê Mihemed jî gelekî zehmet e. Ne wisa mamoste Xenî? Belê Erê. meqamê wî gelekî zehmet e. Şakir Çend heb Şakir hevalên Şakir Şakir Xwedê kiriye Xwedê kiriye ku mesele ku wer kal bû em leqayê hevdu hatine ez leqayê gênciya Apê Xenî nehatime. Mamoste Ez Xenî. leqayê gênciya wî heta nehatime baş e. Mamoste Xenî Seyda dibêje Seyda dibêje ka we got Xenî nexweş e nexweşiya wî ev e gelo. Yani eger nexweş nexweş nebiya wê çawa bigota. Na na Seyda li derve ye derveyê welat e Seyda me temaşe dike. Pir selama min ji wellahî. Na na ew jî ew jî gotiye maşallah yanî bi nexweşî avqas deng jê dertê ku nexweş nebe wê deng ça derê. Belê kerem. Keke Fesîh Xaliya ser çavê min hatî ser serê min hatî. Gelek spas dikim ji bona keke Ahmet Edar gelek spas dikim saxbî ji bona dilgermiya te. Hevalê me yê ku li ser TikTokê ji me re mesaja dişînin min biborînin ez mesajê we peyamê we nabînim. Hûn tev hêja ne. Gelek spas dikim ji bona we. Lê li ser YouTube û tenê Facebookê ez peyama dibînim. Min biborînin ji bona wî. Kekê Muzir gelek spas dikim tu jî carê reng didî bernamê gelek gelek spas dikim ji bona te. Belê mamoste hûn teze lê germ bûn yan min we aciz nekiriye hêvîdar im. Na no rica dikim ema dilê te çi dixwaze wer bike. Saxî gelek hêja gelek spas dikim. Apê Fesîhê Xaliyazê dengbêj Fesîhê Xaliyazê silavê xwe bi taybet ji te re şandiye. Munzur rast e. Rast e Munzur. Seyid yekî hevalekî gotibû ka we îşev stranê mêrxasiyê we nego ez bawerim tu negihîştî me stranê dila jî go kekê Eyîb Elbaşî gotibû yê mêrxasiyê ji me go yê dila jî me go yê dilgermiyê ji me go me her meqam stran anî ziman mamoste Xenî bi her qaydê anî ziman. Serkan em stranekî disa ji te bigirin. Ser çavan. Kerem ke Serkan. Yekê Zülküf ser çavê min dengbêj Zülküf Korkmaz ser serê min. Haylo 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 E haylo E haylo edlo Silo begê Cane, cane. minê qesrek çêke Lola wanê Derî rabe wela min got minê deriyekî pêda kiriye ji dara gulê lo evê re hanê Derî rabe min got belkî Rebê alemê bixwedîne mirazê miraz xwazayê min û silovekê Her çame Elo ez be esnane Saat xweş be. Haylo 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 E haylo E haylo edlo Silo begê heyra rabe min got min ê qesrek. Çêke lal vê me Gedê rabe wala min got min ê deriyekî pêda kiriye ji dara gulê lo evêle eymûnê Gedê rabe min got Rebê alemê miraz qedîne qedîne mirazê miraz xazayê min silo bigê Hersê me Elo evê abîne Canê canê. Haylo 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 e haylo e haylo adlo e Silo begê heyra rabe min got minê Qesrek çêke lo el sera sere Dedi rabe min got minê perê hosta û şakir daye Rabe neze lo ejzere ezere Gelê rabe min got cavekî hatiye divê silovekê te pir nexweş e. Rebe neze lo emele gere Gelê rabe tu bala xwe bêde min got zêra min mastanekî silovekê xwe kerem bikim. Gelê rabe tu bala xwe bidê min got Xaliq Rebê alemê min rast qedîne qedîne min razê min silovekê. Wala dilade nebe derdu kulo lo ecake edere Axa haylo Kalo silo bege vay vay Haylo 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 emal adlo Weylo weylo. Gel mali gudil ali minani şitle hala hala la dara abiye wey gazu belane belen çavuzo ezala ata hala قال مالك بن وجاب رجاب كل رب العالمين بك براز براز خازا قدينه شن سال سمله لا امان لا لا Ez heta nisabim li devrana edi dünya derdê silobegê min ê delalê ji can cigerê min dilê min dernayê He. Wey saet xweş. Canê saetê xweş bî apo. Wey Ew ê dibe Şakir. Kerem ke Apê Şakir rehma Xwedê lê ve kilamekî dirêj dike Mihemedê me yê Beyro dibe ya teban tijî kir. Dibe ben her yere göre söylüyorum aslanım. Na biz her yere göre söylüyoruz aslanım. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Le min eva benda teze ku min kiroma negotim. Saeta e dengbêjî ev e işte mamosta. Esna dizane min çima got. Belê. Dengbêjî ev e ev e dengbêjî ev e huner çand huner ev e. Kek Yasin biborîne yani eger tu dikarî diqedîne bi lînkê ve tu dikarî werî ev bername hani bi lînkê ve tên li ser ekran ji bona wî eger tu dikarî diqedînî kerem ke. Hevalekî gotiye hevalê Şakir em ne dengbêjin peyamê me nayên xwendin. Yekê min ez peyamê dengbêja naxwînim. Ez peyamê temaşevanan dixwînim, dengbêja dixim mêvan. Yanê ji me re firqa firqa we tune ne. Gava ku ber çavê min dikeve delfet çêdibe ez datinim li ser ekran ku tu bizanbî ji bona xêratina we ye. Yanê dilê xwe ji me negir. Belê. Mamoste vir da wê da bi kêmasî axirê bi zêdayî bi pirsgirêk saet nîvekî bernamê qediya. Erê wele. Dem dem bi we re zaf xweş derbas dibe lê pê pirsgirêk bûye wê daha baş bûye pirsgirêk çêdibû car cara bira gelê me me bibûrin. Belê. Belê. Gelekî silavê xwe ji we re şandine temaşevana gelek silavê xwe şandine. Em selamê temamê temaşevanan. Strana Mamoste li cem me li cem me henkî bi piskirêk tê ew kirin lê kesê ku li me godar dike rind e li cem waneka pir rind e. Rind bû dawiyê da rind bû. Gelo strana Sincalê Talo li cem we heye an na? Nizam cem Serkan heye? Serkan cem te heye? Dengê we negat min wele. Kilama Sincarê Taro cem te heye? Ne wele ez kilama Sincarê Taro nizam bêjim. Adê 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 ez heranî me berane berxê mala bavê min mal me berane Cena de kone reşê erebî de dişxul ez ve buka xwedê dizanim û meşhene hew girîna şendanim feneryanim fil bidoane. Cena de kone reşê erebî de dişxul ez dizanim û meşhene şendanim feneryanim fil bidoane. Evdalê ji mala evdê roaxa ki zorê zemî xêdi zincîrê degerane sincarê tara berdeş xêdi zincîra cêvata nige me xermiye ji çûn û hatinê çevê me kor bûne zê sira destê me marî me qermiye ser şirîtê kone zeriyê ma Ah yaman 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 dünya sedem ay ay. Canê canê. Wey can, wey can. Adê behirana ve payê cêva da tê ser min gure gure xeraba payê cêva da ser min sîra xwedê ra tê gure gure Ela bala xwe bide mîra da payê rabiye dikim herim dîtina sincarê talo ne qame ne dela bezê sîre ne bare îro Mirata paye rabiye ne qame ne delave ne böyle evdali cima evde doğa ki zori ser bi khedi zicile de gerale Sincare talo berde ceva da nige me qerdiye zi çün hatına çave mi kor mine sıra Tersa mişve terse khedi zicile de sine khabe ve nige sincare talo beberde ma Yemal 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 dünya esedemay. Ade Ade lemme ve paye cevata tev selmela lemme lemme xerava paye selmin esira xwedera te lemme lemme İro çend û çerane çave me sincarê talo neketiye ez ê dikim herim dîtina sincarê talo bi maqulê bilatî bilatê rûlê ev li cemey ez ê. بمعقول بلا تملا زهرون بلا جماعة عبدال جماعة عبد لو أغاك زهر سبي قيد سنجلة تقرأ سنجالة تعالى بدل خاطره مكرنه عزیز ناتردم بسنجالة تعالى راسل بك عالقي مروسة يك لبسة يك عجمة يما آخ يما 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 الدنيا اسد يما مالك بن الأج ولا سنجالة تعالى تماتم بما لما خلق الدنيا زمينة Wey can, wey can, wey can, wey saet xweş. Belê. Wey dengê te, dilê te sax be, saeta te xweş be. Serkan deya me tenê nehêle. Kekê dengbêj Mihemedê Şemê ser çavê min re. Baba swar brana swar gor swar Canê, canê. Canê, canê, canê. Dikenim habire Swar heyre sibe xiyana şewdî dikenim habire Li Evdalayê esker ketiye bay bavê Ferîde kekê Ethem Efendiyê li şeveqa berî sibê re Xweda diyarê noke ye. Wey saetê tu xweş bê. Evdalayê Esker ketiye bay bavê Ferîde kekê Ethem Efendî şeveqa berî sibê re Xweda diyarê noke ye. Gelê xulam min got nê mêzekin li bavê Ferîde kekê Ethem Efendiyê derketiye devê qesra belek sê cara nav li xwe da. Gelê ra me min got bi destê şûra cotiye li ser devê topê bavo wernê ha wernê ha wernê ha wernê li roho em revî bi deştê da way way. Wey can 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 saeta te xweş. So Swaro heyra sibê ez ê xubiyana şewdî dikerim li serê heft nevalayî Swaro heyra sibê ez ê xubiyana şewdî dikerim li serê heft nevalayî Gerê ra eme min gobayê xakê reş rabû bira lê nexista li bejna bavê Ferîdeke gê Ethem Efendiyê le şeve qaberî sibê re lê nexista rêşê şarê necan de gulikê van egala. Cane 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 cane. Lê nexista li bejna bavê Ferîdeke gê Ethem Efendiyê Şeve qaberî sibê re nehecan da rêşiyê şarê gulikê van egala Gelê xulama mêzekin li bavê Ferîdeke kê Ethem Efendiyê le derketiye devê qesra belek hat û sê cara nav li xwe da. Gelê rahime min got hat û sê cara nav li xwe da. Gelê xulama mêzekin li bavê Ferîdeke kê Ethem Efendiyê dibêje zêlê xem li heft alayê esker bira navê min derkeve li îstiqmana 24 diwala nav neyara bavo wernê ê ha wernê ê ha wernê ê ha wernê li ro em revî ev deşê da way way way. Gelê mirana qalekî ra çêbe li şevitiyan dike li bilinciya bira devekî ça şevitî ca li bilinciya ji êvala ro derketiye ji qolê qolî bava da li serê ça. Wergeriya ê bale ro derketiya ji qolê qolî baba serê çiyada wergeriya Keze xwedane xêra tu li caveke bire sinoe sadike belane pezkuviya Mîna li gurê tekane gere serê çar çê bi çenge le pê dizik da disekine ber kewiya li meydanê mêra dikuje mînanî tucarê Helebê ji Keyûmiya Evdale bê Evdalo Evdal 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 bê Evdal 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 Ey Evdale Bira xalekî çêbelindim dika şevdîn berê ave Kî çêbelindim dika şevdîn berê ave Şale çüle sinaye sernike li meydanê mînanî gameşe Baxîro heriye diqeleşe dide dave Îro mînanî gameşe şe dide nave Çok dide erde bi bîra tama wîzerê nîşan dave Li meydanê mêra dikuje cinaza dide tavê Evdalim Evdal Bê Evdalim Evdal Ax Evdalim Evdal Ez sirate megriye. Saeta we xweş, deng û dilê we sax be mamoste we çiqa xweş kir. Herevî. Pirsgirik çêbû li cem Serkan, Serkan ket ku hat ez ê hildim. Hevalekî ji min pirs kiriye gotiye tu jî dengbêjî dibêjî yan na? Keko ez dengbêjiya ku bizanibim jî min dengbêjiya xwe li qarşî hemberê kekê Xenî min bîr va kir çû. Lê ji bona dilgermiya we, ji bona dilgermiya we mamoste ku destûra te jî hebe min min helbestekî min helbestekî li ser bavê xwe nivîsiye. Ez dixwazim wî helbestê Heya bêje ya tiştekirî. Ez dixwazim bi we re parve bikim ku destûra we hebe. Ey wey wey estağfirullah rica Peki Cemal serçavê min re hatî, serserê min re hatî. Hevalê ku teze nû hatin, serçavê min re hatin. Gelê hevala ez jî gor xwe helbesta dinivîsim. Ez dengbêj nînim, helbestvan jî nînim. Lê gor xwe car cara ji dilê me tişt dirijin. Em jî li pênûsa xwe va li ser defterê dinivîsin. Em dibên bira bimîne. Bi destûra mamoste Xenî û bi destûra we temaşevanên rêzdar. Ez ê helbestekê li ser bavê min dengbêj Zahro ku min çêkiriye ez ê ji we re bixwînim. Belê. Ez zarok bûm wek xewnekî tê bîra min bavê min. Xortekî ciwan û pispor bû lê zêde nedima li cem min. Her tim diçû ji malê bajar gunda tev dida, ew hesreta bavê min hê jî maye nav dil da. Min pirs dikir ji dayika xwe, gelo gelo bavê min ku de çû? Gelek caran bi mehan nedihat çavê min dima li dû. Dema dihat bi heybet bû destê tijî derî re, ew dew ew dem dilê min xweş dibû bi hatina bavê re. Ez mezin bûm, bîrefehm bûm ku bavê min dengbêj e. Nehatina wî yê meha ji gel re kilam dibêje. Gelê me feqîr bûn bindest di nav zilm û zorê de. Qedrekî mezin dan dengbêja rêz digirtin ji dil de. Min got bavo ka bêje min hevalê te kî ye? Got gelekî dengbêjê navdar in gel ji wana pir hez kiriye. Navê dengbêja ez bêjim Resoyê Gopala ye, Şakiro, Hiseyno, Tahiroyê Milazgirê ye. Mehmûdê Hesê li Rihayê Sidîqê Çiftborî ye, Mele Nûredînê Meter, Evkerîmê Wanê ye. Birê heye dengbêjekî navdar e Urmiyê ye. Ez nikarim tev bi nav kim gelek dengbêj hene lê biçûkê teva ez bûm pir ji min hez kirine. Baş bizanbe dengbêja parastine zimanê te, dengbêj Zahiro dibêjin bûye navnîşana te. Gelek bextewar şanaz im, dilxweş im bi navê te. Ez kurê dengbêj Zahiro guh bidim van gotina, dengbêja dîrok nivîsî bê pênûs û deftera. Wey saeta te xweş. Wey tu her hebî. Diyariyê we be mamoste. Saeta te xweş be. Ev jî wisa ji Saeta te dilê xweş min be hat. kekê Şakir. Dev û zimanê te sax be. Saxbî gelek spas dikim. Min evî ji bo bavê xwe nivîsî wekî ku destpêkê de jî ku min got min bi rastî ji bavê xwe bi mehan nedidît. Em zarok bûn zaroktiya me di wî hesretiyê de derbas bû ew hê jî dilê min de birînek e. Wey tu her hebî, wey tu her hebî. Xwedê înşallah Îcar min bavê got te emrê wî dirêj ke. Amîn ez gelek spas dikim. Min got bavo min helbest li ser navê te nivîsiye got ez ê te bidim mehkemê ez ê doz li te vekim. Te li ser min Herê. Kekê Firat Gülün gelek spas dikim saxbî. Silav rêzê me hetanê Tekirdağê gelek spas dikim Kekê Kerem Şahîn. Kekê Eyüp Elbasî gelek spas dikim saxbî her hebî. Seyda gelek spas dikim Seyda gelek saxbî. Kekê Munzur gelek spas dikim saxbî. Her du dengbêj pir hêjane keke Şakir gotiye maderetekê pir profesyonel ez gelek spas dikim ji bona keke Ehmed Eder ji bona wî dilgermiya wî gelek gelek spas dikim. Mamoste hêvîdarim ku gor dilê we derbas bû gerçî bi destpêkê de hinekî pirsgirikê me çêbûn. Xweş bû xweş bû gelek xweş bû. Ez gelek spas dikim ji bona wî dilgermiya te ji xwe tu dilgermî yanê ku xweş nebe jî tu nabî xweş nebû. Tu însanekî gelekî maqûlî gelê hevala ez mamoste Xenî nêz me nas dikim ez li Stenbolê jî bûme mêvanê mamoste Xenî ew bû nesîbê me me bi çavê serê xwe me mamoste Xenî dît yanê însanekî gelekî qedirşînas e gelekî hêja ye ku meriv dibe mêvanê wî meriv şerm dike jî yanê însanekî gelek hêja ye hêvîdar im ku rojek ew jî bibe mêvanê birayê xwe ez jî jê re xizmet bikim. İnşallah inşallah. Ê wî çaxê mamoste em wiha yek stran ji we bigirin em hîdî hîdî xatir bixwazin eger ku daxwaziya we jî bi vî qaydê be. Baş e. Ez ê dîsa kilamekî kekê birê bîj. Saeta te xweş. Hewar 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 keşke Devlemenda Leberne o zirav çave o melek devle o telke kaytane Dore çemenda Xelkê şevê royeke dê heyra mal û temelê dunyalikê ez ê xulama bejna zira qol qotaxê Cabazirê zinda Dolo kora dela yo mi go mêrga swarê Lo min ke wane Ev delalê dilê min ra bi kolos xwar kiriye digere Wê li ser parane Dubare destê min bigre min birevîne bavêje korta min las girê Mala Xelîlê lawê Hesen ew delalê Wê ca şevê şane Lolo kora delalê bigo bejna delalê dilê min zirave riha bigirê Êşî dike li çolya welatê Qasimiyê. Xelkê mîna min şevê royê ketine heyra mal û temelê dunya likê ez mame bi eşqa welatê wê camila girê mare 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 may way way hay hay. Canê canê saetê xweş. Saeta te xweş. Nebêje ser xweş. Kekê Şakirê xalê min Zahir Zahirê Batmanê kilama daxwaziya kilama Mala Silêmanê Ahmed kilama Îranê kiriye. Ez ji bo xalê xwe Zahir ez vê kilama anekê. Gerçek me di weşana din de jî anîbû ziman lê viya ji bo xalê min Zahir e. Gelek spas dikim. Kerem. Ağa carabe şerê li serê vê havînê ke û ke ke Ağa o cara min got şerê li serê vê havînê kê û kê kir. Gelê ra min got şerê li Tewrêzê li Tirbîzê li ser serê berxê mala Emel li gura aman kê kir. Gelê ra min got doktor tevî bêwî zalimî giran in. Wala ra min got çawa nigê bavê elfesya bilasîkê di çokê da jê kir ez nemînim. Ax ez nemînim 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 Canê canê Ağa min canê. wala nabe mirê min wala nabe Gedê rabe min got esker pira ordî giran em lê mîrê min ra nabe Hetanî dinya xweş ava bi Elfesya nava koma Hesena rana ê hay. Saeta te xweş be Serkan. Ağa o cerabe serê min dêşe dilê min dema. Ağa o carabe mi got serê min dê şeyro dilê me dema ene me dê birakê swarê me Hesena swar bûn. Gelê rabe min got îro roj roja sisiyane şeva çara ene me dê Ebdulbaqî gazî kir got ka gazî kin apê min ê Silêman e. Apo mala ete xirane gidê rabe Xwedê ki min got qam û qudûmê me tune ji birçiyane. Gelê rabe min got ev heftê me li serê rêwan û dirba qediyane ji birçîna destê me nagire dezgînê mîratê mane giyane. Gelê rabe min got Şêx Elî Riza dîreka dînê Îslamê li çokê xwe xistin bi hevdû ra giriya ene levekirine kitêbê kitêbê ji wan re helal kiriye got ştê esbane. Dest erbim Mebrebena mala Emer gire girê Hesena ene girê rabe min got ji tinebûna malê dinya likê xwarin got ştê esbane. Gedê rabe min got beledê vana derketiye ji Heydera ne beled kore rê nezane. Evana diçine Îranê li balî simko kela mêra ne riya xwe şaş kirin derketine li serê çola nûçiyane. Gedê rabe min got vegeriyan berê xwe dane hewşa kafirê emir tûmane. Kafirê emir tûman gazî kir got bidine min tivingê tevê cergê fîşegane. Le Silêmanê Ahmed Ahmedê Hecî Biro fersinde Keremê Qol Axasî tivingê xwe nedane. Evro. Ne ro eja Xwedê biya li ser serê vana bûye teqînê. Gêdê rabe min got bêşliya tu bala xwe bidê demîratê makîneliya ene mel erasa meydanê hûn dakirê çilmêrê xwe yê bi ritbe û nîşane. Gêdê rabe min got heyfa min ê nayê li wê heyfê rizayê sor derman danê li kopê li axê mezela ene Kazim Paşa bû firarê li serê çola en û çiya ene. Gêdê rabe fersin de gazî kir got heyfa min nayê li wê heyfê Elfes ya dergûşa min a li ber bêşîgê li ber pêsîrê li qarşî min girtin da ne bersimgiyane. Ez wê derê de derbas min hatime min azgera şewitî min dêne xwedayê çil malê mala emer li serê min wêrane. Xwedê derdê wan pire kula wa girane. Hetanî dinya xweşa we ba aqilê min av reydî yekê weka bavê. Elfes ya ji nava koma Hesena rana. Wey saeta te xweş be. Her hebî, her hebî, her hebî. Destê apê Xenî radîse. Saeta te xweş, her bêjî dengê te dilê te sabe. Mamoste bi rastî bi rastî jî yanê em xwediyê çand hunerekî qedîm in. Yanî em xweyî çand hunerekî gelekî dewlemend in. Lê mixabin di nav me de evî çand hunera qedîm ji bona berjewendiya xwe gelekî hinek kes hene bi qirêjayiyê bi kar tînin. Yanê ji bona berjewendiya xwe vî dema dawiyê de bûye yanê fenanê tiştekî populîst çêbiye. Hinekî muzîk fîrmayê muzîka eynî fenanê em bêjin îpotek dane li ser çand û huner û dengbêja. Yanê li ser stranê dengbêja ji bona berjewendiyê xwe yek ji wan jî bavê min e. Ez bi salan e bi vana re bi vana re mücadele dikim lê mixabin ez bi tenê mam gelek care jî min li hember vana min winda kir. Yanê İnşallah ji bona berjewendiya xwe hemû mafê dengbêja dest dane ser wan. İnşallah tê bi ser kevî. Belê rast. Lê ez ez ji gel jî tem ez yanê ez yanê ez gel jî hinekî sîtema min ji bona gelê me jî heye mamoste. Geleka geleka van kesê hanê rûpelê wana nebin endamê rûpelê wan kesa geleka li ser rûpelê wana stranê dengbêja guhdar nekin. Lewra guhdarkirina stranê dengbêja an jî endam bûna wana ji wana re alîkarî ye. Yani em qasê ku ji destê me tê em çand hunerê diparêzin, em mafê dengbêja diparêzin. Ne ku dengbêj zaro tenê, ez mafê hemû dengbêja diparêzim. Yani ez hemû dengbêja re rêz digrim. Welatparêzî ew e ha. Ji ber wî jî ez tenê ricakî ji gelê me dikim kesê ku me temaşe dikin ji kerema xwe re dengbêja li ser malperê van fîrmayê muzîka temaşe nekin, nebin endamê wan. Yani bûyîna we yê endamê wan temaşayê temaşekirina we yê ku li ser rûpelê wan ji wana re alîkarî ye. Ê ev alîkarî ku hûn bidine wan ewana jî hê zêdetir wê îpotekê danine li ser çand huner wêja deng Kurda. Yani deng ez ana stranê bavê xwe nikarim parve bikim. Telîf davêjin ji min re. Belê. Yani min tu mafê stranê bavê xwe ne min ne jî bavê min mafê stranê xwe nedaye van kesa mamoste. Belê. Ê yek ji wan jî dengbêj Xenî ye. Yani stranê Zor dengbêj spas. Xenî jî telîf davêjin ser. Zor spas. Yani çi heqê we heye birayê min? Yani ji bona berjewendiya xwe çi heqê we heye hûn dengbêja hildidine bîna binî îpotekê. Ji ber wî jî li ser malperê me yê YouTubeê hûn dikarin dengbêja guhdar bikin alîkarî bidine me nedine wan fîrmayê muzîka. Lewra ewana ji bona berjewendiya xwe îpotek dane li ser dengbêja. Min xwest ku ez evê jî dawiya bernameyê de bînim ziman. Belê. Ez gelek spas dikim mamoste Dengbêj Xeniyê Beyro ku îşev hanî Zor bûne spas. mêvanê me Serkan. Zor spas. Hêvîdar im ku gor dilê we me bername da weşandin mamoste. Xweş bû na xweş bû. Gelek xweş bû. Em hêdî û hêdî bernama xwe bixedînin mamoste tu çi dibêjî? Belê. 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 Wî çaxê ez ez peyva peyva we di rêzê de hildim mamoste ez gelek spas dikim ji bona beşdarbûna te gelek kes Peyva min herçî kesê ku vê şevê em gudarî kirine her çar perçeyê Kurdistanê, metropolê Tirkiyeyê, Ewropayê niha gelek ji aciz bûne dereng got ez teva selam dikim û ji wan re ditewînim. Rica min ew e gelê Kurd êdî bes e. Werin cem hev ez destê serokê Kurdan paş dikim bira werin cem hev du ez hêvî dikim ez bi baweriya wan son dixwim ku gerek werin cem hev du ez rica dikim ez destê wan paş dikim bira bibine yek. Her bêjî. Her bêjî. Bes e gotina min ev e selama min ji her kesê re. Saeta te xweş mamoste. Serkan eyn wisa spasiya xwe ji te re jî dikim ku tu bûyî mêvanê me îşev te wextê xwe bi me û mamoste Dengbêj Xenî re derbas kir. Bi dîtina te, bi dîtina Apê Xenî, bi dîtina gelê xwe ez jî gelekî kêfxweş bûm. Kesê ku vê şeva hanekê hetanî vê saetê li me guhdarî kir, silav û rêzê min ji temameka re. Ez bi tevayî jî Silavê xwe germe germ ji apê xwe yê Hecî Emerê Entaqê re jî dişîne ma li me guhdarî dike ji temamê gelê Diyarbekir û kesê ku li me sêr kir ji teva re silav û rêzê me. Belê ez gelek spas dikim ji bona Serkan jî. Ê baş e. Ez gelek spas dikim mamoste. Zor spas im her hebin. Gelek gelek spas dikim. Gelek spas dikim keke Ahmet Eder. Gelek spas dikim ji bona dilgermiya te rast e. Belê gelek temaşevanên hêja bernameyekî wisa bi xwezayî me îşeva hanê darxist me xwest ku gor dilê we em dengbêjî bi hev du ra wext derbas bikin wekî zemanê berê civakekî dengbêjî darxin lê mixabin lê mixabin yanê bernamê wiha bi tevger bernamê wiha bi sereke bernamê wiha bi rûniştî gor dilê ciwanan nîne ciwan zêdetir tiştê eletewş tiştê şaşofeşo hez dikin zêdetirê wan jî li ser TikTokê bi bi hezaran kesa hinek kesên wisa temaşe dikin ku yanê nikarin tiştek bidine civakê tê de çand tune huner tune wêje tune kurdî tune tiştê gelek eletewş re eleqeder dibin hêvîdar im ku ciwanên me ji vî tiştê ji van tiştê eletewş bizivirin ser çand û hunera bav û kalê xwe lewra ziman nasname ye geleka em tev xweyî xwedî derkevin li zimanê xwe li çanda xwe li wêja kurdî li dengbêjiyê dengbêja evî zimanê heta roja îro parast di qefesa singê xwe de anîn gihandine me em jî xwedî lê derkevin bi dengbêjê bimînin heta nê carek dinê di nav xêr xweşiyê de bimînin şeva xweş şeva we be xatirê we. Ser çava.